No Siim, esimene ja tõenäoliselt ka viimane mäng täna kodupubliku ees. Millised emotsioonid? Kehvad kotti saime, ei ole mingid emotsioone praegu. Räägi lähemalt mängust, et esimene veerandaeg oli tasavägine, esimene poolaeg enam vähem, kolmas veerandaeg lasite mängu täiesti käest ära, et mis seal juhtus? No esimene veerandaeg oli enam vähem, et saime enam vähem minema, siis teised hakkasid ka vaikselt mängima, teise veerandaeg lõpus hakkasime ilmselt kaugelt proovima, siis sellega lasime juba väikse vahe sisse, andsime initsiatiivi ära ja kolmas veerandaeg nemad paid sama hooga edasi ja meie ikka võimeldasime, aga neljandal saime jooksma. Ma ei tea, pooled mehed olid ikka veel mõtetega bussis või ei tea, kus kohes. Et üldises meeskonna mängus on veel kõvasti arenguruumi? Päris palju ikka, jah. Räägi enda esitused ka, et nagu meeskonnalgi esimene veerandaeg ja viimane veerandaeg oli teada, teisel ja kolmandal veerandail kuidagi passiivne kadusid ära pildilt, et mis seal juhtus? Jah, kuidagi ta nii läks, et ei olnud nagu ühtegi meest, et kõigil ühte moodi meil kadus ära see mäng. Ja hakkasime ükshaaval punnitama ja ei annud üldse teistele enam palli ja no, nii kaob siis side teiste vahel ära ja nii hakkabki lagunema ja pihtama. No nüüd sa oled mõned mängud jõudnud selle uue meeskonnaga mängida, et millised muljed nagu muidu on, et saad palju mänguaega ja ka näitajad on täitsa korralikud. No, üldiselt ei ole paha, kui me nagu omad asjad ära teeme ja korralikult kaasa mõtleme ja kõik mehed on nagu mänguks valmis, et siis on nagu, noh, tegelikult meil ei ole kehva satsna, et meil on tegelikult, noh, on küll noored, eks ole, aga see mõned vanemad mehed nagu tasakaalustavad selle ära, et on nagu päris okei. Okay. Et noh, tegelikult võime mängida kõrgete kohtades küll näiteks isegi Leedu liigas. No kuidas muidu Žalgirisega veel on mingit sidet ja kuna sind võibolla jälle Euroliiga klubis näha võib? No, sidet on ikka, et ega see leping ei ole kuhu kadunud ja eks nad kogu aeg hoiavad silma peal ja et noh, see aasta mängin siin ära ja siis eks järgmine aasta selle vaatab, mis saab. No kodupubliku ees ometi mingi sõike emotsioon oli, et kas natuke hirmutav ka oli alguses või hoopis vastupidi hea meel mängida siin? Ei, no mis te hirmutav ikka, tahad ikka paremini mängida, aga mõnikord ei tule päris nii välja, nagu olete tahad. No selge, järgmise korvani, aitäh! Riobet.